Bore da, pawb. Bore da. Wel, fel mae Rhys wedi sôn, da ni yn cario ymlaen bore yma yn cyfres ni yn darllen trwy llythyr Paul at y Rhufeiniaid. A nath Rhys cychwyn 2 wythnos yn ôl, yn sort of setio sîn y llyfr yn dod cyflwyno ni i Paul, yr awdur. Nath ni dysgu bod y llythyr wedi cael ei sgwennu at grŵp o Gristnogion yn y Rhufain, grŵp amrywiol iawn, merched, dynion, pobl gyfoethog, ceithweision, Iddewon a groegwyd, pobl o ddim yn Iddewon. A mae Paul yn deud yn llythyr yn adnod 1 o penod 1, dwi wedi cael fy newis gan Dduw i fod yn gynrychiolydd personol iddo a wedi cael fy anfon allan i rannu newyddion da Duw. Ond ar ôl y cyflwyniad yn y llythyr, cyn egluro mwy am beth ydy'r newyddion da yma, mae Paul gynta'n taro ni efo newyddion drwg. Weithiau da ni'n cael dewis dydyn gynrwy, dwi'n gwybod os mae hyn yn digwydd yn teulu chi, nath Lydia byrstio i fewn trwy'r drws un diwrnod ar ôl ysgol wythnos dwytha. Mae gennau bad news a mae gennau good news. Pa'n ti eisiau gyntaf, good news ta bad news? Wel, mae Paul ddim yn rhoi dewis i ni, mae o'n taro ni gyda'r bad news. A 2 wythnos yn ôl, nath Hanni pregethu ar penodau cyntaf Rhufeiniaid, lle mae Paul yn egluro mewn ffordd glir iawn y broblem mae pob un ohono ni yn gwynebu yn newyddion drwg fel petai. A'r problem, yr enw mae'r Beibl yn rhoi ar hwn ydy pechod, a mae pawb yn yr un cwch. Rhufeiniaid 3, 22 a 23 yn deud, mae'r un fath i bawb am fod pawb wedi pechu. Does neb wedi gallu cyrraedd safon berffaith Duw ar ei ben ei hunain. Pawb wedi pechu, neb wedi cyrraedd safon berffaith Duw. Pawb yn yr un cwch. A fel oedd Hannah'n egluro, mae hwn yn cynnwys gwneud pethau anghywir, wneud y pethau mae Duw ddim eisiau ni wneud, ond hefyd mae o'n gallu cynnwys rhoi pethau da mewn lle Duw. Making a good thing a God thing. A mae yna gair ar hwn, idolatry. So pan da ni'n rhoi rhywbeth da, ella perthynas, neu swydd, neu rhyw, neu arian, neu rhywbeth yn lle Duw, mae hwn yn idolatry ac yn pechod. A mae'r byd i gyd di gwneud hyn. A mi fydd na ganlyniad mae Paul yn deud, Rhufeiniaid 3:19, mae'r byd i gyd yng ngwynebu barn Duw. Mae Duw yn Duw da, Duw perffaith, a mae o'n casau pechod, a mae o'n casau yr effaith mae o'n cael yn y bywydau ni, y dinistryw, y poen, y dioddefaint. Mae'n creu i ni a'r byd. A mae Paul yn deud, mae hwn yn predicament mawr, ar ben yn hunan, does na ddim ffordd allan. Ond fel oedd Hannah yn egluro, mae'r newyddion drwg yma fel backdrop i diamwnt rhyfeddol sgleiniog sydd am dod. Mae Paul yn arwain i fewn i fo sef y newyddion dda yr Efengil. Da chi'n barod am newyddion da bore yma? Yndych? Gret. So da ni am ddarllen o Rhufeiniaid 3, o penod 3 o 21 i 25. A wedyn da ni'n neidio i penod 4, 18 i 25. So penod 3, 21. Ond mae Duw bellach wedi dangos i ni sut allwn ni gael berthynas iawn gyda Dim gadw'r gyfraith i ddewi gyda'r ffordd, bod y gyfraith a'r proffwydi yn dangos y ffordd i ni. Y rhai sy'n credu sy'n cael perthynas iawn gyda Duw, am fod y Meseia wedi bod yn ffyddlon. Mae'r un fath i bawb, am bod pawb wedi pechu, does neb wedi gallu cyrraedd safon berffaith Duw ar ei pennau hunan. Duw sy'n gwneud y berthynas yn iawn. Dyma ydy rhodd Duw i ni am fod y Meseia Iesu wedi gwneud popeth oedd ei angen i'n gollwng ni'n rhydd. Halleluia. Drwy ei ffyddlondeb yn tywall ei waed, rhoddodd Duw yn aberth i gymryd y cosb am ein pechod ni. Ac ymlaen i penod 4, adnod 18. Do, credodd Abraham a daliodd ati i gredu, hyd yn oed pan oedd pethau'n edrych yn gwbl anebeithiol. Credodd y byddai yn dad i lawer o genhedloedd. Credodd beth ddywedodd Duw, fel yna fydd dy ddisgynyddion di.
Daliodd ati i gredu'n hyderus, ei fod yn gwybod bod o'n llawer rhy hen i fod yn dad. Roedd yn ganmlwydd oed, a roedd Sara hefyd yn llawer rhy hen i fod yn fam. Ond naeth Abraham ddim ama na stopio credu beth oedd Duw wedi addo iddo. Yn wir, roedd yn credu'n gryfach bob dydd ac yn clodfori Duw trwy wneud hynny. Roedd Abraham yn hollol sicr y gallai Duw wneud beth roedd o wedi addo i wneud. Dyna pam y cafodd ei dderbyn i berthynas iawn gyda Duw. Ond dydy'r geiriau cafodd ei dderbyn ddim ar gyfer Abraham yn unig, maen nhw ar ein cyfer ninnau hefyd. Gallwn ni cael perthynas iawn gyda Duw yr un fath, ni sy'n credu yn y Duw gododd ein harglwydd Iesu Grist yn ôl yn fyw ar ôl iddo fo farw. Cafodd Iesu ei ladd am bod ni wedi troseddu a chafodd ei godi yn ôl yn fyw i ni gael ei derbyn i berthynas iawn gyda Duw. So ar ôl i Paul gosod allan y bad news, fel sa Cofis yn deud, mae yna 3 gair hynod o bwysig yn dod. Nath chi sylwi nhw? Ond mae Duw. Ond mae Duw bellach wedi dangos i ni sut allwn ni gael perthynas iawn gyda A mae'r geiriau yma yn newid cyfeiriad y llythyr o'r pwynt yma. Maen nhw'n newid y tôn, maen nhw'n newid y cyfeiriad. O pethau'n edrych anobeithiol, ond mae Duw. A mae Paul yn cyflwyno'r ateb i'r broblem yma. Mae'r crisis, mae'r byd yn gwynebu. Perthynas gyda Duw. Ond mae Duw bellach wedi dangos ni sut allwn ni gael perthynas iawn gydag Y gair yn y Saesneg, alla ydych chi'n familiar hefo, y righteousness of God. Bod mewn perthynas iawn gyda Duw. A mae'r ffocws y llythyr yn symud o Paul wedi bod yn edrych ar fethiant pobl i addoli ein creawdwr, a mae'n symud i cariad a trigaredd y creator, ein creawdwr Duw tuag at ei greadigaeth. Dim cadw'r gyfraith Iddewig gyda'r ffordd, medde Paul, sneb heblaw Iesu wedi medru wneud hynny. Da ni ddim yn gallu gweithio yn hunan i mewn i berthynas gyda Duw. Y rhai sy'n credu, mae Paul yn deud, sy'n cael perthynas iawn gyda Duw. So, da ni am edrych ar 2 gwirionedd o'r testun heddiw. Y pennod 3 a'r pennod 4. Y cyntaf, mae iachadwriaeth yn rhodd, da ni yn derbyn trwy ffydd, ac yn ail, mae iachadwriaeth yn antur, da ni'n ei byw trwy ffydd. Ac yn y gyntaf, mae yna 3 pwynt. Da ni'n sbio ar rhodd gan Duw, rhodd sy'n gollwng ni'n rhydd, a rhodd sydd yn aberth perffaith. So, y cyntaf. Mae iachadwriaeth yn rhodd, da ni derbyn trwy ffydd, rhodd gan Duw. Fori, dwi yn cychwyn swydd newydd. Nawr, nath y proses cychwyn wrth gwrs rhai misoedd yn ôl, a rhaid i fi anfon CV i mewn i'r elusen, hefo fy, bedi qualifications yn Gymraeg, cymhwysterau, a yr holl profiadau fi, trio profi, fi di'r un, da chi eisiau gwneud y swydd yma. Wrth gwrs, wedyn, mae rhaid mynd trwy cyfweliad, a da chi'n egluro, dwi wedi gwneud hyn, a mae gennau hyn a hyn a hyn. Dyma pam da chi eisiau fi wneud y swydd. A mae'n hawdd meddwl, na fel hyn na ia hefo Duw. Mae rhai pobl yn meddwl, ella ddim yn hollol explicit, ond o'n cefn penna mi, mae gennym ni ryw syniad na pan da ni'n marw, fyddwn ni'n cyfarfod Duw a cyflwyno rhyw fath o CV moesol neu ysbrydol iddo fo. I trio profi, da ni yn heiddi cael ein hachub, heiddi mynd i'r nefoedd. So, be di'r fath o bethau da ni'n meddwl ella sy'n mynd ar y CV? Wel, dwi heb ladd neb, dwi'n mynd rhegu yn aml, mynd i'r capel pob dydd Sul, bod yn ffeind, helpu pobl croesi'r ffordd a falle. A mi'n swn i'n gallu rhoi, rydw i yn achlysurol pregethu yng Caersalem, in bold, a mae hwnna gorfod cyfri am rhywbeth, na? Na, wrth gwrs, mae Paul yn neud yn hollol glir
yn yr adnod yma, bod hwnna yn nonsens llwyr. Sa si fi neb yn digon da i basio'r bar. Dim ond Iesu. Dim ond Iesu. Adnod 24, Duw sy'n gwneud y pethau na sy'n iawn. Dyma ydy rhodd Duw am i ni fod y Meseia. Iesu wedi gwneud popeth oedd ei angen i ollwng ni'n rhydd. Wedi gwneud popeth. Ydych chi'n clywed y geiriau yna? A dio ddim hyd yn oed yn fel sort of sefyllfa match funding. Ydych chi'n gwybod beth dwi'n meddwl hefo match funding? Weithiau mae Elusen yn deud, rhowch 5 punt i ni a fydd y llywodraeth yn matcho fo. Mae yna rhyw fath o sort of match funding. Dio ddim fel bod Iesu wedi gwneud rhan o'r gwaith, a wedyn da ni'n dod a cyflwyno rhywbeth yn hunan i sort of gorffan y gwaith. Mae hwnna'n ddim yn wir. Dydy hwnna ddim be mae pobl yn deud. Gwaith Iesu yn unig ar y groes sy'n neud o'n bosib i ni fod mewn perthynas gyda Duw. Mae o'n rhodd llwyr, rhodd o gras. A mae o'n mwy na just sort of letting us off the hook. Mae'r rhodd yma, pan da ni'n derbyn o, yn golygu statws newydd i ni. Da ni'n cael hunaniaeth, identity newydd. Da ni'n cael ein madda yn llwyr o'r pethau anghywir da ni yn wneud. Da ni ddim bellach yn cael ei weld gan Duw fel pechaduriaid, ond fel saint. Da chi'n gwybod mae Paul yn ei llythrennau i gyd yn cyfeirio at Cristnogion fel saint. 40 o weithiau. Mae'n neud o'n yn penod cyntaf Rhufeiniaid. Mae Beibl Nodnet ddim yn cyfieithu fo fel saint, ond yr hen Gymraeg, yr wyf yn cyfarch pawb yn Rhufain sydd yn anwyl gan Dduw a thrwy ei alwed ef yn saint. Mae'n statws ni yn newid. Ydy hwn yn golygu da ni ddim yn pechu dim mwy unwaith da ni dod i ffydd? Na, yn anffodus ddim. Da ni yn works in progress. A fel oedd Robin yn cyfeirio at, mae Iesu wedi wneud y gwaith, ond hefyd mae o'n trwy ein bywydau ni yn sort of cario ymlaen i weithio yn ein bywydau ni i cyflawni'r gwaith na'n llwyr. Da ni'n works in progress. Ond y pwynt dwi eisiau gwneud ydy, mae pan da ni'n cael i meddwl, mae'r rhodd yma, y rhodd gyn Duw, y rhodd i Iesu ar y groes, ddim yn just yn golygu let off the hook. Mae o'n golygu hunaniaeth, statws newydd. Mae'n golygu perthynas gyda'r Duw sydd wedi creu ni. So does gen neb lle i brolio, cos Iesu sydd wedi gwneud y cyfan. A mae hwn yn wahanol iawn i crefyddau arall neu worldviews arall, lle mae yna rhywbeth yn pob un arall mae rhaid i ni wneud. A dyna pan mae Cristnogaeth, yr efengyl Cristnogol yn newyddion mor dda mewn byd lle mae yna expectations uchel i ni, profi'n hunan, i wneud hyn, i wneud llall, i edrych rhyw ffordd neu'r llall. Mae gymaint o pwysau expectations arni. Mae mor refreshing bod Duw yn deud, dim rhaid i chi wneud dim byd, dwi wedi wneud y gwaith. A dyna sydd da ni dod i fewn i perthynas gyda fo. Mae o'n rhodd, ond da ni angen ei dderbyn. Mae o'n rhodd ar gael i bawb, ond fel unigolion da ni angen ymateb i'r rhodd yma, ei dderbyn a cymryd gafal i ein hunan. A'r ffordd da ni'n neud hwn ydy trwy ffydd. Da ni'n dod at Duw. Mae Tim Keller yn deud rhywbeth fel faith is coming to God with empty hands. Da ni'n dod i Duw, dim yn dal unrhyw CV. Da ni'n dod gyda dwylo gwag, a da ni'n deud sori. A da ni'n deud da ni eisiau derbyn y rhodd o bywyd newydd, perthynas iawn gyda fo, a da ni'n derbyn meddaiant, a mae bywydau ni yn cael ei newid. So rhodd sydd am ddim gan Duw. Yn ail, rhodd sy'n gollwng ni'n rhydd. So adnod 24 eto, dyma ydy rhodd Duw i ni am fod y Meseia Iesu wedi gwneud popeth oedd ei angen i'n gollwng ni'n rhydd.
Beibl Cymraeg Newydd defnyddio'r gair trwy prenedigaeth sydd yn Iesu Grist. Y Saesneg redemption that came through Jesus Christ. Now, fysa'r gair yma oedd Paul yn defnyddio, gollwng ni'n rhydd neu prenedigaeth, wedi siarad yn pwerus iawn i'r Cristnogion yn Rhufain oedd yn gwrando ar Phoebe. Da chi'n cofio dynas Phoebe fysa di darllen y llythyr yma iddyn nhw. Fysa'r gair yna, redemption, yn mynd â nhw syth i'r lle farchnad yn Rhufain, yn ei feddyliau. A oedd lle farchnad Rhufain ddim fatha maes Caernarfon ar dydd Sadwrn sy'n gwerthu llysiau a potiau jam a pethau plastig sneb angen. Na, dim fel farchnad Caernarfon. Sa hwn di mynd â meddyliau'r gwrandawyr i'r farchnad caethweision. Lle oedd dynion a merched a plant yn cael eu gwerthu. Cofiwch yn Rhufain, oedd un allan o bob 3 person yn caethwas yn adag y llythyr yma. So dyna lle sa'r gair wedi mynd â nhw. A herwydd, oedd y gair yn golygu sefyllfa lle sa rwy'n hefo pres yn mynd i'r farchnad a talu pris, ransom, pridwerth, yn Gymraeg, pris pridwerth, i gadael y person mynd yn rhaid. So rwy'n yn mynd gyda pres, dwi'n talu hyn, a mae'r person yma wan ddim yn caethwas dim mwy. Maen nhw dyn a dynas na plentyn rhydd. A dyna di'r metafor mae Paul yn defnyddio fama i'r gwaith mae Iesu wedi wneud ar y groes. Yn yr un ffordd, mae rwy'n gallu mynd a talu'r pris i golygu mae'r caethwas yn cerdded yn rhydd. Mae'r chain a'r label of round good nhw wedi mynd, maen nhw ddim yn caethwas dim mwy, maen nhw'n person rhydd. Dyna mae Iesu wedi wneud i ni. Da ni ddim mewn cadwyni, pechod a marwolaeth a poen a ddeffain dim mwy. Mae'r cadwyni wedi torri, mae Iesu wedi gadael ni'n rhydd. A rhydd o cadwyni a rhydd i fod i mewn i perthynas gyda Duw. A sa'r Iddewon hefyd oedd yn gwrando ar y llythyr yn cael ei darllen, sa'n meddwl nhw'n mynd nôl i'r Exodus, lle oedden nhw'n caethweision, i bobl nhw'n caethweision o dan pharo cas iawn, a mae Duw trwy gweithredoedd a gwirthiau mawr yn gollwng nhw'n rhydd. A dyna sa'n ni wedi dod i nhw, ei feddyliau nhw. Mae Duw wedi darparu be mae'r byd yn ei angen ar y groes, sef rhyddhad. Rhyddhad o'r pechod a'r brokenness i fewn i perthynas gyda Duw. A mae yna adnod yn Galatiaid, sydd un adnod hoff adnodau fi yn y Beibl, Galatiad 5:1. Mae Paul sy'n sgwennu fama hefyd. Dyn ni'n rhydd, meddwl Paul, mae'r Meseia wedi'n gollwng ni'n rhydd. Felly, gnewch yn siŵr eich bod yn aros felly a gwrthod cario'r baich o fod yn gaeth byth eto. Hyd yn oed ar ôl dod yn Gristnogion, mae mor hawdd i ni codi'r cwadwyni i fod yn gaeth eto. A mae gaeth i gwahanol bethau, holl idolatries nes i sôn am gyna, ond hefyd caeth i bwysa'r byd, gaeth i teimlo da ni gorfod byw rhyw ffordd i impresio pobl neu plesio pobl. Ond mae Paul yn deud na, da ni'n rhydd, yn Iesu da ni'n rhydd, mae'r statws mae'n gwerth ni, hunaniaeth ni yn Iesu. Dim rhaid i ni cymryd y cydwyna yma ymlaen. A da ni angen gwrthod cario nhw. A'r trydydd pwynt o dan y pwynt cyntaf yma ydy rhodd sydd yn aberth perffaith. Mae Paul yn deud yn adnod 25, trwy ei ffyddlondeb yn tywall ei waed, rhoddodd Duw'n aberth i gymryd y gosb am ein pechod ni. Eto, fysa hwn wedi siarad i'r groegwyr, pwy oedd yn mynd i themlau a oedd aberthau yn peth mawr, sa chdi'n aberthu i'r Duw hyn neu Duw llall, mwyn cael rhyw fath o protection neu heddwch neu rhywbeth. A sa fod wedi siarad i'r Iddewon, achos mae yna system gymleth iawn o aberthu yn y Hen Testament, lle oedden nhw'n aberthu anifeiliaid, a anifeiliaid yn sort of cymryd
y coth fel ffordd. Ond oedd y system yna, mae Paul yn deud, mae'r system yna ddim yn gweithio. Oedd hwnna jyst yn fel signpost i Iesu. A wrth gwrs oedd y berthau yn y themlau y groegwyr ddim yn gweithio chwaith. Ond dyma'r darlun mae Paul yn defnyddio. Ac pan oedd y groegwyr yn mynd, nhw oedd yn cynnig yr aberth. Ond yn fama, mae role reversal llwyr, achos Duw sydd yn cymryd yr aberth. I'r groegwyr nhw oedd yn mynd ag aberthu, ond Duw sydd dweud na dwi wedi gwneud y aberth perffaith. Dim ond Iesu, dim ond gwaith fo, yr aberth perffaith na sy'n medru golchi pechod o'n bywyd ni. A mae o wedi gwneud y gwaith, a mae o ar gael i ni. Ac ar ôl egluro pa mor rhyfeddol mae gras, a'r metaphors gwahanol yma, yr aberth, y redemption, mae Paul wedyn yn mynd ymlaen yn pennod 4 i siarad am Abraham. Mae hwn gallu teimlo bach yn od, pam bod o'n mwy o sydyn wedi mynd i siarad am Abraham, ond gobeithio nawn ni gweld bore yma pam mae o wedi wneud hynny. Achos ail pwynt da ni'n edrych ar ydy mae iechydwriaeth yn antur da ni yn ei byw trwy ffydd, a da ni gallu dysgu o Abraham am hyn. Ond yn gyntaf, just rhag ofyn, da ni angen just cofio bach pwy ydy Abraham yn gyntaf. Wel, mae o'n person bwysig iawn i'r Iddewon. Mae Paul yn cyfeirio ato fo yn Rhufeiniaid fel tad y genedl Iddewig. A da ni'n cyfarfod o'n llyfr Genesis yn y Beibl i gychwyn, sef y llyfr cyntaf. A beth sydd wedi digwydd yn Genesis, da ni'n gweld mae Duw yn creu byd perffaith. Mae'n creu pobl addag efau, fyw yn y byd perffaith mae i fod mewn perthynas gyda fo, gyda'i gilydd a gyda'r ddaear. Ond maen nhw'n troi yn erbyn Duw, maen nhw ddim yn dilyn be mae o'n gofyn iddyn nhw'n wneud, maen nhw ddim yn gwrando arno fo. A da ni'n darllen y canlyniad hyn, toriad mewn y perthnasau perffaith yna. A mae poen a phechod yn dod i fewn i'r byd. Ac mewn ymateb i hyn, mae Duw yn galw Abraham. Yn canol Genesis, hanner ffordd trwy Genesis, i fod yn rhan o'i gynllun o, i ddod ag adferiad a gobaith i'r byd. A mae o'n galw Abraham a'i wraig Sarah i fynd i tir newydd, i teithio i Canaan. A mae yna un adnod yn Genesis 15, 2 adnod, lle mae o'n deud, mae Duw yn siarad i Abraham, mae'n deud, a dyma'r arglwydd yn mynd â Abraham allan a dweud wrtho, edrych i fyny i'r awyr, cyfra faint o ser sydd yna, os fedri di, fel yna fydd dy ddisgynyddion di yn gwbl amhosib i'w gyfri. Credodd Abraham yr arglwydd a chafodd ei dderbyn i berthynas iawn gydag e. A mae Duw yn addo bydd teulu Abraham yn cenedl mawr, fydd yn dod am bendith i'r cenhedloedd arall. Trwy fo, fysa beth sydd wedi mynd yn wrong yn y byd yn cael ei roed yn iawn. Ac wrth gwrs, mae hwn yn cael ei gyflawni trwy Iesu, un o disgynyddion Abraham. Ond yn ôl i'r Iddewig, oedd yna un problem hefo hyn. Oedd Abraham yn 75 blwydd oed ar y pryd a heb blant. A dyma Duw deidio, bydd dy blant i'n cenedl mawr. Ond hyn, bod yn llygaid y byd, mae'n edrych yn hollol anebeithiol, mae Abraham a Sarah yn ymatab i galwad Duw. Maen nhw'n credu Duw, maen nhw'n camu allan, a maen nhw'n teithio ar draws y dwyrain canol i wlad Canaan. A mae Paul yn deud, fel da ni wedi darllen bore yma, do credodd Abraham a daliodd ati i gredu hyd yn oed pan oedd pethau'n edrych yn gwbl anebeithiol. Credodd y byddai yn dad i lawer o genhedloedd. Credodd beth ddywedodd Duw, fel yna fydd y ddisgynyddion di. A 25 mlynedd ar ôl i'r Iddewig cael ei wneud, mae Abraham yn 100 mlwydd oed, mae Isaac yn cael ei eni, a mae'r cenedl Iddewon yn cychwyn. A mae Paul yn defnyddio hyn, mae o'n dadpacio'r stori yma
i wneud lot o bethau, a da ni ond gallu pigo rhai yn nhw allan bore yma, cos mae yna lot i ddeud, ond mae ddim deud o gyd. Ond un o'r rhesymau mae o'n deud ydy, oedd Abraham yn addoli ei lunod, oedd o'n pagan, oedd o ddim yn nabod Duw, a nath Duw galw fo. So, mae o'n galw fo allan o lledio i mewn i perthynas gyda fo. Nath Abraham ddim gweithio ei hun i fewn i perthynas gyda fo. Duw nath galw fo tra cyn iddo fo nabod o a dod o fo i fewn. Gyd oedd Abraham angen wneud i dderbyn y galwad, y pwrpas, y hunaniaeth newydd yma, oedd credu. A mae Paul yn deud dyna, yr un model yna, mae Abraham wedi dod i fewn i perthynas iawn gyda Duw. Dyma yr un peth i ni. Dydy'r geiriau cafodd ei dderbyn ddim ar gyfer Abraham yn unig, mae Paul yn deud. Maen nhw ar gyfer ninnau hefyd. So'r un model. A eto mae Paul yn deud ydy, mae o'n trio ail-wneud y pwynt, y trydydd, y pedwerydd gwaith. Sdim byd da ni gallu wneud i ennill ein hunaniaeth yn Duw. Sdim byd da ni gallu wneud yn trio cletach, trio impresio pobl. Mae hunianaeth ni yn gwaith Iesu ar y groes. A mae Paul yn defnyddio Abraham fel enghraifft o be mae'n golygu byw allan y ffydd yna. Maen nhw'n camu allan mewn ffydd. Yn y llyfr Andy Ollerton, da ni'n defnyddio i helpu ni yn y cyfres yma, mae o'n egluro ffydd fel dau ochr o darn o arian. Ar un ochr, mae o'r rhodd gan Duw, sy'n galluogi ni dderbyn iechydwriaeth, da ni wedi sôn am yn pennod 3. Ar yr ochr arall, o'r un darn o arian, mae ffydd yn golygu da ni yn trystio Duw ac yn camu allan i fewn i addewidion Duw. So, yr un ochr mae o'r rhodd gan Dduw, galluogi ni fod mewn perthynas gyda fo. Ar yr ochr arall, da ni'n trystio Duw a camu allan i fewn i addewidion fo. Ond be mae hwnna golygu i ni heddiw yn Gaernarfon? Wel, i rhai bobl, mae o'n golygu fel nath Abraham a Sarah teithio draws y dwyrain canol, mae o'n golygu symud gwlad. Da ni'n dathlu hefo Sam a Brittany wythnos nesaf sydd wedi teimlo galwad Duw i ddod fama. Ond yn aml, mae'r galwad yma i camu allan yn golygu byw i Duw, gwasanaethu yma lle yda ni. I caru Duw, i caru ein cymydog yn aberthol, i byw bywyd a hael, i fyw yn countercultural yma yn Caernarfon heddiw. A da ni'n medru wneud hyn heb ofyn, heb condemniad. A fydd na alwadau specific ar bywydau ni gyd i'r cyfnod yma. Be mae Duw yn galw chi i wneud ar hyn o bryd mewn ffydd? Oes na ffrind sydd ar eich calon chi? Ydy Duw yn galw chi rhannu'ch ffydd gyda nhw? I gwahodd rwy'n, i capel, i gweddio gyda rwy'n, i gael eich bedyddio? Ydy Duw yn galw chi camu fewn i maes newydd o wasanaethu yn yr eglwys? Dwi'n caru'r awdur Tim Keller, mae o'n deud hyn. A Christian is one who stops working to be saved, not one who stops working. A Christian is one who stops working to be saved, not one who stops working. Oes na maes newydd o weinidogaeth, o ministry, o service, mae Duw eisiau chi camu fewn i. Ydy o eisiau chi camu fewn i hospitality a agor eich cartrefi bobl? Neu fewn i weddi a gweddio dros bobl? Os ni gallu mynd ymlaen ac ymlaen, a chi sy'n gwybod, be mae Duw yn galw chi camu allan mewn ffydd yn y cyfnod yma. A da chi'n gwybod os da chi'n gwybod hanes Abraham a Sarah, weithiau maen nhw'n cymryd y materion i fewn i dwylo eu hunan, a maen nhw'n mynd i ffwrdd o Duw dim dilyn i gairo. So peidiwch digoloni os da ni yn teimlo'n bregus a gwan weithiau. Mae hwnna'n hollol naturiol. Am ella fydda ni yn mesio i fyny weithiau. Mae'n okay. Mae Duw yn gras a chariad a reset.
Ac ella fel Abraham a Sarah, fydd na setbacks hefyd. Oedd pethau ddim yn hawdd, nath pethau ddim digwydd yn syth. A oedd Robin di sôn bore yma am mynyddoedd da ni gallu gwynebu yn ein bywydau ni. Pan da ni byw bywydau o ffydd, mae'r mynyddoedd dal yna weithiau. Ond trwy gras Duw, trwy cariad fo, mae ffydd yn golygu bod reality yn mwy na be da ni'n gweld a teimlo. Fel oedd Robin yn deud, mae Iesu yn fwy na'r mynyddoedd yma. Mae 2 Corinthiaid 5:7 yn deud, da ni'n byw yn ôl be da ni'n gredu, ddim yn ôl be da ni'n gweld. A dyna mae byw gyda ffydd yn golygu weithiau. Dwi yn dod i'r diwedd, ond swn i'n licio jyst rhannu hanes ffrindiau ni fel anogaeth a bobl sydd yn byw trwy ffydd, ond dydy o ddim wedi bod yn hawdd. Mae hwn yn stori ffrindiau 2 i Martin a fi, Pete a Libby. A tua 15 mlynedd yn ôl, nath nhw derbyn galwad gan Duw i mynd i weithio yn Kenya. Oedd o'n feddyg a ath o i gweithio mewn ysbyty yna, a wneud gwaith rhyfeddol a adeiladu'r ysbyty yma, so oedd o'n hyfforddi doctoriaid o dros dwyrain Affrica. Gwaith yn mynd yn dda, oedd Libby'n dysgu yn yr ysgol yna 3 o blant gyda nhw. A wedyn 2 flynedd yn ôl, allan o'r blw, cafodd Pete y diagnosis o tiwmor ar y ymennydd. Tiwmor rare iawn, difrifol iawn. A oedd y sefyllfa yn hollol devastating iddyn nhw fel teulu ac i pawb oedd yn y caru nhw hefyd. A llythrenol dros nos, oedd rhyw 4 diwrnod o cael y diagnosis, oedd rhaid i nhw pacio i fyny i bywydau nhw, symud popeth nôl i Loegr mwyn cael gwell diagnosis, mwy o dealltwriaeth am y tiwmor ac i gychwyn triniaeth. A cafodd bywydau nhw trwy ar ben i weired. Achos oedd y tiwmor mor rare, oedd o'n anodd iawn rhoi'r prognosis, ond yn y cychwyn oedd pethau'n edrych yn bregus iawn. Oedd rhaid i nhw llythrenol cymryd diwrnod ar y tro. Oedden nhw gorfod byw ar ôl beth oedden nhw'n credu a ddim yn ôl beth oedden nhw'n gweld. A nes i mynd nôl ddoe dros rhai o'r e-byst nath nhw gyrru ni yn y dyddiau yna. 2 flynedd yn ôl nath nhw gyrru hwn fel prayer request. Pray that the biblical truths we know in our heads may rest more deeply in our hearts. Pray that as we walk into so many unknowns alongside the pain of rapid transition and devastating diagnosis, we might know him more clearly, love him more dearly, and follow him more nearly. And pray that through it all, God may be glorified and his name known. A dros y misoedd wedyn, a dros y 2 flynedd, mae Duw wedi atab y gweddi yna. Mae nhw wedi trystio Duw, cario ymlaen i addoli nhw fo, a mae nhw byw am wedi setlo yn De Lloegr. Mae nhw wedi cael styc i fewn i eglwys lleol, mae nhw gwasanaethu fo fanna. A mae Pete dal i ddysgu, doctorate dwyrain Affrica, ond ar-lein, a mae o'n gweithio fel GP hefyd. Mae Duw wedi atab y gweddi, a mae Duw wedi cario ymlaen i gynnal nhw ac i weithio yn eu bywyd nhw y mynydd enfawr nath nhw gwynebu. Mae Duw wedi bendithio a defnyddio. A clod i Dduw, nath y triniaeth greiddiol shrincio'r tiwmor, a mae'r 2 sgan dwytha wedi dangos i fod o'n stabal a ddim yn tyfu. Ond dwi'n rhannu hwn fel anogaeth o be mae byw mewn ffydd yn gallu golygu. Yndi, mae pethau anodd yn dod, a dwi'n gwybod fe rhai o chi yn gwynebu a wedi gwynebu mynyddoedd mawr. Ond da ni'n medru trystio Duw, oherwydd da ni'n byw dim o ran be da ni'n gweld, ond be da ni'n gwybod sydd yn wir. Da ni'n byw mewn ffydd i trystio fo, yn gwybod mi fydd o yn ffyddlon i be mae o di addo. Be mae o di gaddo yn ei air, be mae o di gaddo i chi dros geiriau proffwydi, mi fydd o yn ffyddlon.
Mae ffocws ni yn byw trwy ffydd a'r cymeriad Duw. Dim ar be da ni'n weld. Ond mae'n galw ni i fywyd o antur hefo fo. So stepiwch allan i fewn i besgyn Duw ar eich cyfer chi nesaf. Peidiwch dal nôl. Cos mae o'n Duw da a mae o gyda chi. So i grynhoi, da ni wedi cyfro lot bore yma. Dwi'n beio llyfr Andy Ollerton be mae o'n rhoi yn pob benod. I grynhoi. Heb Iesu, da ni, fel mae'r emyn yn deud, mewn carchar tywylltu. Ond mae Iesu wedi rhoi ffordd allan o'r carchar na i ni. A mae'r iachadwriaeth mae o wedi ennill i ni ar y groes yn rhodd llwyr. Ond mae rhaid i ni derbyn. Faith is simply the attitude of coming to God with empty hands. So be am i ni dod at y fo bore yma hefo dwylo gwag i ddiolch iddo fo am ei ras, am be mae o wedi wneud ar y groes. A gad i ni bod yn barod i gamu allan i fewn i bywyd o ffydd, heilioni a gwasanaeth. Gad i ni bod yn bobl ddiolchgar a hael a trystio Duw beth bynnag ddaw. Amen.